Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo ba kay raming naghihintay sa'yo, nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo? Mga pastol sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dalay ginto, kamanyang at mira, para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Walhati sa Diyos ang kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Mga pastol sa sabsaban ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dalay ginto, kamanyang at pera, para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Luwalhati sa Diyos ang kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit. Luwalhati sa Diyos ang kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. In every star we see, and all the songs we sing, of shepherds on a hillside, of goodwill and peace, the lights on every tree, and all the gifts we bring. In every part of Christmas, we'll see our King
For he is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all, and he is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live, he is the gift. Hope and joy and strength he offers all our days. Pure and perfect blessings, all wrapped in his grace. And when the lights come down, the moments disappear. But he who gives us everything will still be here. For he is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all, and he is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live, he is the gift. A Savior born that we might live, he is the gift. Rosita Lermen, Christopher Carreon, Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Delia de Jesus, Juan Adoracion, Eduardo, Marieta, Jaime, Oscar, Constancia, Virgilio Magliari, Arturo, Lourdes, Karen Santos, Aurora and Remilio Sarmiento, Bienvenido and Arlinda Mamangon, Bienvenido Eufrosina, Beatriz Haushan, Melchor Beatriz Eugenio, Armando, Gloria, Joseph, Patrick Bacani, Oscar Roy Pamintuan, Noel Baul, Bernabe Yumul, Lucita Yumul, Nimencio Jose Cecilia, Jesus Corazon Paliasigi, Felix Capili para kayang first death anniversary, Arnel and Chucky Garcia, Kambeda ring Maldang Kaladwo, Purgatorio, Talakad-Tabi.
King lagyo ning ipa, ang ning anak, ang ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kekan timurin. Pagmasusyan tayo ngining Domingo, ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginoo, anong no ing Dios, ing ginutamong Yesu Kristo, makabuklat siya at para karenyang eganaganang tao. Tahimik namo saguli at sisyan, ing kakat namong kasalanan at manyawad namong kapatawaran, king malugod ay pa. Iagkastang miyagnanagnan ing kapanisyan, Aminan ko, King Diyos, ang mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kumbina, king pamisip, pamangamano, ang pumpamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapo ko, kanwa na Mariang Kapilan Manvireng, karing sablang anghel ang pombanal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. ing Dios sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, king kapamilataning metong abatuin, pepakilala me king aldoy ti karing sablang bansa, ing bugtong ay anak mo. Ikaming makakilala ngini keka king kapamilataning kasalpantayanan, misanayaldo akwara kasanang tangalan arap-arapan, kambening sablamong kamalan. Iriadwan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiye ampon magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng propeta Isayas. Mibangon ko, miningning ko, Jerusalem. Uling ing salumo, dinatang ne, ing ligaya ng ginu, saslag na keko. Lawan mo, bistaman lagana pa yung kabingyan king labwad, ating makapaladulum, tatakpa na la paring bansa, Inginu saslagya keko, at king babo mo papakit na ing ligaya na. Ding bansa lumapit laking sala mo, at ding ari lumapit laking mamunag mong kaningningan. Iyat na mula ring panimanman mo, at maglalawi ka king makapadurot keko. Ding sabla mititipon la, at daratang lang papunta keko. Ding anak mong lalaki, manibatan laking marayo, at ding anak mong babae, malugod dalang kukmunan. King pamanangal mo kaniti, mipatiman ko, galigat tsuyo at kumapnuking tula ing puso mo. Uling ke kamagos ing kayamanan, ning dayat malat, ing pibandyan daring bansa, datang keko, mitakpan ko, king keraklan daring kamelyo. Ding dromadaryo ay ibat madyan at ibat efa. Ding sablang tao saba, datang laki ko. Magdalalang ginto at insenso. At daral ida ing kapurian king Ginoo. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Ding sablang ari, si Claude laking arapana, ding sablang bansa, sumuyula kayo. Ding sablang ari si Claude king arapana, ding sablang bansa, sumulula kayo. O Diyos, pagkalumuking ari ing pamanatol mo, at king anak ng lalaki ing katuliran mo, baneng panibalanmit mong katuliran ing balen mo, at ding kalulong memalen mo king alang pamangabiran. Ding sablang ari si Claude king arapan daring sablang bansa, sumuyula kayo. King panahon na maglid sana ing katuliran, ing laganap akapayapan, ang gaking mayalaya ing bulan. Mag-ariya ka ring mingat bangat bang dayat malat, manibat king ilog amaragul, ang gakaring sepo na ning labwat. Ding sablang ari si Claude king arapana, ding sablang bansa, sumuyula kayo. Ding ari ning Tarsis at ding kapuluan, buwis da kayara iyampang. Ding ari ning Saba at ning Arabia, datang la at magdalang lamak da kayo. Ding sablang ari, si Claude king arapana, ding sablang bansa, sumuyula kayo. Ding sablang ari si Claude king arapana, ding sablang bansa, sumuyula kayo. Uling sagipa na laring pakakalulong kaya mamawos, at ding mangailangan at tutong makalunos. Kalunusa na laring may na ampong alangagyu, at iligtas na labye ring pakakalulo. Ding sablang ari si Claude king arapana, ding sablang bansa, sumuyula kayo.
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, king kapulungan karim Efeso. King palageku, abalitan nyo na nung makanano kong mipadabanalan king Diyos, king grasyang telagana para ke kayo. Nung makananong king metong apamilantad ning Diyos, ae mipakilala kenuman karing mengalabas aday. Antimonong makananuyang milantad ngeni, king kapamilatan ning Espiritu, karing banal a apostol, ampon propeta na. Ing kabalduga na niting misteryo antikeni, king kapamilataning pangapanaral ning mayap a balita, ding hentil, king pangayagom da kang Kristo Jesus, maging galamenala ning metong mong katawan, kambera ding Hudyo, at mirarakayan la naman, kambera karing kalam a pangako ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ikit miyang sinlag, intala na kingaslagan, at migsarya kami keti, bamiyang samban. Ingino manatili ake kayo, At kekan timorin, pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Emelambat kaibat ng mibait Jesus karin Belen, Judea, kanitang panahon ng aring Herodes, ating mapila na taong pantas adinatang Jerusalem, iba't laking aslagan. Ngarang mengutang, numiya malyaring akit itang bayong baita ari daring Hudyo, ikit miyang sinlaging tala na kingaslagan, at migsarya kami keti mamiyang samban. Inyang balita ng Haring Herodes iti melingas-ngas siya pilubluban at antimurin ing kabilugan ay Jerusalem. Pepayaos na langan mitipon ding pamunto kapari ampon ding eskriba ning balen at inusisa na karela nung nuya makaulang mibayit ing Kristo. At ing pekibat na kaya karin king Belen, Judea, pablasang antikeni ing sinulat ning propeta. At ika Belen, king saup ning Huda, aliwai ka ing pekamalating dili karing manimuna ng balen ning Huda, uling kekaya misapwak ing metong pekapon magpastul king balen kong Israel.
Kay ba't nanita Herodes, pepayaos na lang makikit kayang sarilinan ding taong pantas. Pekibalwanang mawusisa karela, ing eksaktong panahon, aikit deng sinlag ing tala. Pepataglusana na la karin Belen at nga nang menabilin karela. Lumakad na kayo at pangutang iyeng miyamasama sing anak. At potang ikit yun ipabalo yu kanako. Ban kanita ako man muntako ka rin at samban ke. Kay bat deng pekiramdaman ni ngari, meko na lang. Kabudabud itang talang ikit da kingaslagan, migpasiyuna ya karela, ang ganaking memandalya, karas natulid ning lugal, anong nuya ka rin inganak. Panakit dang miyuman king tala, metula lang emunano. Kalubda king bale, ikit day nganak kaya beneng Mariang Imana. Siniklod la arapano, at sinamba kayo. Kaybat biklat da ing daralarang pibanjan, at deunanan deng regalong gintu at insenso ampon mira. King meto nga paninap, mirinan lang babala, king enalam magbalik pa kang Herodes. Inya pesiuli la king sarili dang labwad, king aliwang dalan. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian keko, Kristo. Anya pong bayo-bayo kong magmaneo at pupunta Manila at ekebalo ing dalan king puntalan ko, lumawe ko keng mapa. Deng mapa kanita mga ragullo. Lawen kenuno ka rin ko dumalan. Maralas patse ikit keng mapa, karas ko ka rin malili ko. Kasi alano man sign deng dalan king Manila at alalo keng maparet ang aliwang dalan na iskinita. Anyang medyo atin ng computer, lalawen ke pa mo keng Expedia. Balo ya pong Expedia. Bayo yung Google Maps, papay Waze, ating Expedia. Bala mo online map yo. I-print ke itang nung rin ko bisang munto. Kasi bayo, malili ko. Miraras ko mo, kaya pupuntalan ko, nung tuknang ko pa mo at mangutang. Karetang makatalakad ka rin. Keraklan, makatadwa, makatatlo kong mangutang. Uring deng kaya katamong kabalen, gustong manurulak kita pumbanda kita. At luya palang kilometro. O kaya banta po kita magwanan kayo, kawanan mo makasarayang dalan. So, pamangutang. Karin ka pa mo miras, potang sabyan mi itang tindahan, balude. Ngini, atin ng Waze, atin ng Google Maps, atin ng miyaya liwang paralan, ban kanito, miras ka kayang pupuntalan mo. Mangutang ka pa mo rin. Kutnan may Google Maps. Uling yan na nakaman sabyan o kaya nung ating kang iPhone is Siri. Yang kutnan. Siri, bring me to Kabetikan. O, potangin balong Siri, lalo na pa siya pa paintindihan ng English mo, malili ka naman. Manintun, mangutang, banmiras king pupuntalan. Ngini mangutang la reng DILG nung makananong itang metong babaying OFW mila koya keng hotel na kabang makakwarantin nyo. May kala koya keng hotel, may kipagparty ya kabalag na infected yung COVID. Pangutang da o bat milwaliya ot pepalwala na ng hotel manintun mangutang ban abalo ing katutuan. Ang gaman ngini ing Senado ay malyari bori karening
empleyado na ning family, mangutang iya no makananong milyaring malating kumpanya, may kapag-purchase siya para king gobyernong maragul medical medical equipment ang po pang gamit. Face mask, face shield. Makanyan, mangutang. Bang kanita akit yung katutuan. Yung COMELEC, manimbestigaya naman ngeni. Kareteng miyaya luwang protesto, kareng kandidato. Mag-submit ka, mangutang ka, mag-imbestiga ka, bahan kanita, makapag-desisyon ka. Ini ing paralan dareng pantas. Mangutang. Kasi atin lang ikit. Atin lang boreng puntalan. At burideng akit. Ing guide the alia Waze, alia Google Maps. Ing guide the staryo. Ikit miya ing tala king aslagan. Hari daring udyo, mengutang la, numiya malyaring akiting bayong baytayari daring hudyo, ikit miya yung sinlag ng talaking aslagan, burimi ang puntalan at samban. Oreni reng, o ining mumunadang geware ning pantas, ausan talang mago, o kaya elaman po ari, ausan dalang wise men, astrologers, matena kang laking pamamasa kareng senyas king babo, malamo ortelano la patse medyo mapali ang angin, medyo malulam, balo daring ortelanong kaplanburan. Ang paparen tugak, patse dimdamtano rin tugak, yari ning uran. Po, makanyan lareng senyas, makanyan lareng astrologers, babasan da. Ing mumuna da, ikit ding senyas, pero no karin niya, anya mengutang la. Anya nga balita ng Herodes yan. Kitnanala naman, Bisaya naman mangutang, kareng eskriba, kareng pari, no karin niya eksakto. At sinabi dareng pari, deng eskriba, ang pompekapon, king Belen, King Odea, uling oining sinabi na ning propeta, pareho lang bisang munta ka rin, aliwala pake. Dening pantas, bisa lang samba, at bisa lang mie regalo king ari daring Hudyo. Dening pantas alila Hudyo, pero burideng puntalan ing bayit bayong bayit abingot. Herodes, Bisaya naman munta, pero megkunwari yang Bisayang samba. Ing burina mo, alayang kakompetisyon, burina ing paten, ing bingot. Oyting ing pake ng Herodes. Nano yung maya pabalita kini, king dening pantas, alila Hudyo, penintonande ing apong Ginoo. At ikit de ing apong Ginoo. Ing maya pabalita, deng Hudyo, akakling dang ila mo ing chosen people, kaya bela kareng pinili na ning apong Ginoo. Ding Hudyo, pwede lang samba king apong Ginoo. Ding Hudyo, deng Gentiles, pwede lang munta, pwede deng pantunan ing apong Ginoo. Kabaligtaran na nita, ing Diyos para kareng ganaganayang bansa. O ini ing dahilan, o ining sangkan, o ba't pagmasosyan tayo ning Domingo ngayini, ing pamipahayag ning Diyos, ning Ginoo, king Diyos de ding sablang tao. Diyos de ding sablang bansa. Nano pong puri nang sabihan kaya katamo nito? Tayo pwedeng isinop mo kakuya mo yung apong Ginoo. Pwedeng ikami mo ing miligtas. Aliya makanyan ing Diyos ang magpakilala ngini king kapamilatanan ning pangabayit na ning kayang bugtong ay anak.
Ali pwedeng ikami mo ingating katuliran samba. Munta, manintun, akit, ingapong Ginoo. O ining mensahe na ning pamipahayag, ning piyesta nga ini, maglakbiya tamongan. Ning minsan, aranasan tamong kaya biya tayo nga pong Ginoo. Ning minsan naman as ning karayo. Ning minsan as nang kalagwang mga di. Nang minsan, as nang distorbo, ing maulago, kalupadaring pantas, desididong maninton. Itamongan seekers, tamongan. At yung tamongan maglakbya tamongan. Itamongan at intamongan pantunan. Maralas, aliwa mo yung apong ginuing pantunan tamo. Nang kaya man yung tamong kapanatagan. O kaya nang maralas, manintun tamong pera. O kaya manintun tamong pamikaluguran. O kaya manintun tamong kapanatagan o manintun tamong solusyon king metong problema. O kaya ulo king sakit. Manintun tamongan. Maulaga, ing prosesong binyeda kaya katamo rin pantas at yung tamong dita kasenyas, mangutang, manintun, hanggang akit me. Ing kasalpantayanan tamo tuturo na katamong maging mapibabat keng pamanintun. Ban kanito, keng katamong pamanintun kasi istong ating tampantunan ating kulang. Nang ating tamong lalawen, ating tamong atyu kaya katamong. Manintun tamong kabuuan, manintun tamong kabilugan, wholeness, ang popang kabanalan. Iti po sana yung panalangin tamo kaniting misa. Ala tamong talangin artificial na rin talatam. Ban kanito, maging tanda ning pamanintun king apong ino, king pamanintun king kapayapan at lugod. Deng atyo kaya katamo, atyo pa yung banal na kasulatan. Ban ang tabayana nakatamo. At yung Santa Iglesia, itamo, ating kapulungan, ating komunidad, antabayana nakatamo. At yung tamong leader, ban kanita, gabayan da katamo, kaya katamong pamanintun, ing maulaga, ing apong Ginoo, at yuken, para kay katamongan. At yungin, sinabi na po ng Ebanghelyo, dening atlong pantas, mintalaking bale, dari Maria po Yose. E naman sinabing kinatuklay. Bala mo yung bale na nga pong Ginoo makabuklat siyang makabuklat. At makabuklat siyang para kay katamo. Ing panalangin tamo, ing mikagrasya tamong welcoming. Karing egan-gana. Ing grasyang etaya kakawani, ing kekatang sarili, kareng alik. Anyawaran tameng grasyang alita mo maging maskup, pamisip, karas keng kasalpantayanan. Uling karas keng kasalpantayanan, aliwa-liwata mo estado, aliwa-liwata mo pulai, aliwa-liwata mo pamanintindi. Pero makanyan man, ingapong Ginoo, makasadyayang intindyan na katamo. Iti po sana yung panalangin tamo kaniting misa. Talakad tamo at ipasyag tayong kakatamong kasalpantayanan. Itamongan Sasalpantaya ko king Diyos, ipanglubos mayupaya, linalang kimbanuang ponyato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mibait kang na Mariang Virhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlongaldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makaluklok, wananin Diyos, ipanglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king banala kapulungan Katolika, king pamisamakding banal,
kimpa nga patawad da rin kasalanan, kimpa nga sublirang mering mete, at king biela nanggo. Amen. Mitipon ngeni keti, makiraket namo king metong amabiyat tradisyon, metong maligayang pangako ulinging sala ng Kristo, misusunduyang saslag para karing sablang tao. Manalangin tamo para karing sablang taong miyaliwa, lengguahi, lahi, ampon kultura. Ing pagibat tamo, Ginoo pakaluluwan mo kami. Ulitan tayo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Paraking banal na kapulungan katolika, tanggapan na lasana ring sablang magdulap kapayapan, ampong katutuan king kawana, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para karing bansa ning meto yato ang makabalot king dalumdum, banding mamuntukan da mayagagla king saslagasala ning Jesucristo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para king lagumang pekalulu ang pong pamagmasakit, baning sabla, pamikasama ang pong ketasan, makiti da panlalawi ang pong pamipante-pantering lahi, mitabi na karing puso tamo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para king diwa ning mapakumbabang pamanyamba, karing dieta mo, banasang bantay Jesus king Eucharistia, kambering debosyon ding mago, aminampang karing lamak da, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para karing kaladwaring sablang miyaon na bie, bansun lagne ingalangagang sala karela, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. O lubos mayupayang Diyos ang ponibpa, inganak mo yung sala, ibat king sala, ing saslagwaga para karing sablang bansa, ngening manalangin kami para karing sablang tao ning yato mo, saupan mo kaming patibe king buklod ning pamisan metong, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kayot ka na akong daon matanggap ya, arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoo, itindaon karinggamat mo, hingi kapurian po ni kaligayan ng lagyuna, king kasaplala tamo, at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, sa ginumi, lingusan mo lang mit mong lugod, ding ayin ayayampang nakeka, ning banal a kapulungan mo. Egintu, insenso, ampon mira, ing miyayampang ngeni, nunay ing ari, Diyos ampon talapagligtas, alerawan daring mesabing lamak, yangeni ing yayampang mi, at tatanggapan ang timbang pagkabiyemi, ing ginuming Jesucristo ng anak mo, Diyos sa mabibiyang pon magari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing ginumanatili kay kayo, At kekan timuri, yat nayo ring pusoyo, makayat na nalaking Ginoo, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing purian ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon nukarin man o ipa, Diyos sa malugod ampon maganaka. Ngeni kang Kristo ing suluring sa blang bansa, pepahayag mo karing sablang tao, ing misteryo ning pangakabos mi. Uling inyang pepakit ya ing bugtong ay anak mo, kingaske ning pangatawo mi, binalik na kami king sadyaming banal akabilyan, king kapamilataning sala ning alanganggang kadiyosana. Uli nito, kambering sablang koro ring anghel ning banwo, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngamingan pupuri. Ikapining banal o ipa, ikaing sibul ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimo ing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanala nala at para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya ning ginuming Jesucristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylasa, ampon kamataya, no? Kinwana ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, piraso na ing tinape, at binyene ka ring disipulo na nga, no? Kuana iti, ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ing katawan ko amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwaning kalis, pasibayo, pepasalamatan, nakat pinuri, dinwang na iti karing disipulo na nga, no? Kuana iti, ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo, ampon alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo, ampon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan yu iti, king pamigagan na kayo kanako.
Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyangin ang gaganakan mi o mapamakalulong pa, ing kamatayan ng pon ing pangasubli ng mebye, daraon mi akeka iting tinapin ing bie ang pon ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ang pon sumbuyo keko. Ikamingan sanang misulusulok ing katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming ang timong metong ning banal na Espiritu. Ganakan me oy pa, ing banala kapulungan mo makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepainawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, idalamulo at ding sablang meyango nabye, king pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biya langangga, ban kambening no na Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ng esposo no, kambering no na apostol, at kambering sablang banal ami biye kalugod-lugod keka king kekabandaring panahon, apurian ampon apaligayan dakasana, king kapamilatan ng Yesukristong anak mo. King kapamilatan na, kambena ampon kayo, kagum ning banal na Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka o Diyos, ipang lubos mayupaya, manggaman king alangangga. Ngayon ay manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo.
Ikabos mo kami king sablang marok, oy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasagkulang king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pon pagsadyan mi ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos, ay pami ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal na kapulungan mo, at pamayapan ang ponpisan metungan me agpangking kaburian mo. Ika mabibiyan pon maagari, manggaman king alangangga, Amen. ing kapayapan ing ginumantabi sa kapilan man kay kayo. At kekon timurin. Ipagit na mong ining mikakametong tamo king kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalakok king kasalanan ng yato, mapalad na rin mayayawos para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual pa makinabang, Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ko, king kabanal-banala na sakramento, kaluguranda ko, mahigit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ko. Dapot, pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko, emo paing tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen.
Si Cloud Tapu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang nga pambansa ang pampanlokal na halalan, ing tunay ang mag-ari, yaing kaburyaning Diyos, ang mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tapong ipanalangin, impakibat tamo, iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karasan, ampon terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, bang makapamirayit. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid apan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran a pamangamano. Abe-abe tapong ipanalangin, ing pakibat tamo, pakiramdaman mo kami, Ginoo, ulitan taya po. Baning konsensyami, yaing gawan tuntunan. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Baning dignidad ng tao, yaing palaging galangan. Banding maluka, ampong mayna, ilaring migit miyunang mitutukan. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamisan metong, yaing mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Baning banalatakot, king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan, daring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tapoy tamongan, pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikloban, ing politika yaing pigkalubmo kaya kami, metong apanagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan, antabayanan mo ing politika king bansami, antimoing pamanantabe mo kaya kami, manano na sanang impamanantabe mi king politiko, para king botante ampong kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. Talakad tapo. O Diyos ay pami, mantabe sana ke kami, king sablang penandit, at nupaman ka rin, ing sala mo, bandeting banal misteryo, biriyan mong gampanan mi, akilala mila king lalong masalang pamisip, at tanggapan parati, king matampang lugod. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pasalamatan talak po rin kay katamong guest choir, alila ibat king aslagan, ibat lamo kita king minalin, deng nights and maidens a long time ago, ning parokya ng Santa Monica king minalin. Dati lang mag-serve. Tenga liwa kasing edad ko ata. Joje. At yung tao pong bayong donation box para mo piyesta. So maski magkano yung ibulog yung ken, muntala keng selebrasyon tamo para February 11, 2022. Alila lampas, February 11. Po. At ela magamit keng gasolina na nga pong Elmer o kaya kayong nanumang pamangailangan para kayong lamong piyesta. So may dagdag la kayong kakatamong budget o proposed budget. So maski po magkano ng ibiyayo ken, pwede. Pero nung bisa kayong magparesibo, dala niya kayong office, hindi kayong donation, resibuan tala. Okay? Hala na ako pong aliwang announcement kani, exhibit na pong kayong Biyernes, Sabado, Domingo, magumpisa tamong maglinis ken king sunken shrine para ban kanita king
January 22, alipat tayo sa ing imahin na ning Birhen at karintamo magmisa manibad January 23 hanggang naking piyesta o kaya ng misa kayo hanggang naking alanganga. Epo, hanggang pwede po gamitan tayo. Epo, siklod kayo po ngayon para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Prayer to Our Lady of Lourdes, itamongan po, ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted. You know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my request. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Lalakad kayo po. Ingin manatili kaya kayo. At kaya kaan timore. Bendisyonan na kayo ng Diyos na mayupayang tutu, ing Iba, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine, umekoking kapayapan. Salamat, King Diyos.
ay magbigayan. Dinggin niyo ang buong bayan, pamasko ang awitan, laganap ang kasayahan, may galak ang daigdigan, dukha man ang ating buhay, tayo'y dapat magdiwang, tayo ay magpasalamat sa taglay nating buhay. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.